Nos encontramos, nos ubicamos a Warawarita, en Cocada nuevamente, este último trata de convencer a Warawarita una vez más. Warawarita, nayaw juchanït, Warawarita, Warawarita. Jumaki juchanïta. Warawarita, pampaypachiswa miransu, miransu, achiktaskipinimay, Warawarita. Qamsmapay, Warawarita. Akita munsmat. Warawarita, kamsasin, qulunta ista, Warawarita. Miransu, achiktaskipinimay. Janipuniwa, tataxa, wali qulupuniwa, jani sarkirikiti. Warawarita, jiwasan k'aypankarakitapay, Warawarita. Nayrïrimas jiwachwas qulu, janitamas jiwach janitas. Muytatamas jiwach qulunta, Warawarita. Ukat janamusma, Warawarita. Miransu, achiktaskipinimay. Sayañan saya. Y una vez más se convence. Y van nuevamente insistiendo ante los papás de Cocada para pedirle que vuelvan a insistir con los papás de Warawarita. Por fin los convence. Y los papás nuevamente irán al intento de poder convencer a los papás de Warawarita a que acepten esta relación y se proceda al estapi, al matrimonio. Ellos son Entonces avanza de conversiones. Jichhasti, wali aski urunjamakipanaya sarnaqawinakasti. Waliki, waliki, waliki. Nayraru, qhiparu. Waliki, jaya, jaya, tata. Sawak. Jaya, jaya. Jaya. Y ahora se pondrán de acuerdo en los detalles de la ceremonia. Asanta, asanta. Aliw ñanqhasirakitas, aliw kularitas, tataxa. Unas kawkismasti, sumaruk mantxañäni. Ukhamapan, jichhat uksaru janiw maysax, maysax uksusxañäniti. Janipina. Tatalas. Wali, wali. Jakunta, jakunta. Chuymas. Ay, chuymas. Aruskipaskaraktam. Ay, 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 ay. Tata, sawak, sumaru purtawayxtan. Aka kimsaqallq urus jaqisxañäni, irthapxarakiyäni, juchaman yuqaxani. Apu Jach'a Mayturusti yatiyañarakïtawa, jupawa irthapt'awani, jaqit'awani. Jisay. Kunatix thakix wakiski ukham, sarapar, sarapar. Ukaw, ukaw. Jan panqasis. Waliki, waliki. Jumasti, jumasti. Aski. Entonces, recuerden que ya en la forma como se lleva a cabo la ceremonia. Cada cual hace sus respectivos domicilios. Y así transcurre el día.